Ọvbokhan. Ọmọ. Ọmọ, do. Emwa wa kun iko ne iran khian ya gbe oghian ruẹn. Iko ọ wa lẹga ruẹ, uwu ọ wa lẹga ruẹ, ọ wa gbe okhiokhi, ọ wa gbe okhiokhi lẹga. Baba, ẹmwẹ ne u ta na, I ma understand ẹre. Udu ẹmwẹ na ma ye vẹ mẹ. U khian mẹ te irẹn ovbi mwẹ. Okhuo na a na khin. Baba, orhuanmwẹ nọ. Ẹn, baba, orhuanmwẹ nọ, ovbi ẹre ne okhuo, ẹ i mẹ rhie. Wẹ ọ rhie ovbi ẹre. Baba, vbe a ghi ru nian? Ọ ma mọ, ugbẹn vbe u wu sẹ ẹguae mwẹ na nẹ, u gha miẹn adogban nọ rrọọ. Wẹ sẹ baba. U gha lọ efe. Wẹ sẹ baba. Ma ọ, wẹ sẹ baba. Kọ mọ. Amọ eso rrọọ ne I gha mu nuẹn, ne u gha ya khuẹ. Vbe ya khuẹ nẹ, u gha sẹ owa, u sa emwi ne ọ ke lẹga ru owa. U gha miẹn gie emwi emwa ni kpokpo ẹe. Ma ọ, kọ mọ. Wẹ sẹ baba. Oi, ẹ na. Wẹ sẹ baba. Afianma i rrọọ mọ. Ya lo ẹre ne u tọn ya gie. Afianma i rrọọ. La mudia khẹ mwẹ vbe uwu imọto, ya miẹn baba nẹ. Baba, irẹn emwi ne u fight, irẹn vbe u khian ye kue. Awawa. Ọ ya mwẹ rhie a die emwa. Iye kue mu ọmọ. Ma ọ. Ama I gha ru ne u ka re. Bye bye. Mama o. Ka o. Iran rre, iran do. Ka baba. Ka o. Mummy! Mummy! Mummy, laghe, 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 laghe. Ugie gbe ọkhin. Ti mudia. Isha, vbe ọ ma ti mudia yi? Ti mudia, ọ de pe. Ha, gbagbe mi gu mẹ. Osanobua! Osanobua, bu mwẹ rre! Osanobua, bu mwẹ rre! Ẹyẹ mwẹ winna o, ẹyẹ mwẹ winna. Kẹgbe nọ, ọ wẹ ye mẹ ti dia. Onímọ̀ ya bia. Uwu ke mẹ bia ya. Eru ya bia. Ugie tọ na. Ọni nọ wẹ, wọ kpokpo mwẹ. Ugie gbe so kpokpo mẹ. Emwi iran gele kha wẹ ofẹn ne ọ vbe ọmwa ne ọ fi ọmwa re. Ugie gbe so wẹ khin. Ọna ye ne uwẹ khian ta. Wa wẹ mẹ ta yọ. Erriọ uwẹ ma ya viọ. Na your final solution re, vbene a wẹ, ọna vbe ne uwẹ a ta. Igọmọ. Igọmọ. Dede mẹ vbe khian doctor nọ ku wẹ. Dede mẹ vbe dọktọ kpo. Azogbe. Iye mwẹ o. Ugiagbe. Ighọmọ. I do guẹ nọ wọ ta kpa. Daddy, wa ku ma wọ kẹ na. Aira. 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 Ugiagbe. Mo jẹ. Mo biẹ, mo biẹ ke. Mẹ gha yayi wẹ Ugiagbe ne ovbi mẹ ọmọ ne imẹ biẹ ka sẹtin aro mẹ ni. Mẹ gha vbe yayi, mẹ gha vbe wẹ Ugiagbe a sẹtin a gualọ imẹ okhuo. Ne owa ni kena sẹ obọ vbe okhuo. Ẹtin. De emwi ọkpa ni ghi wẹ, de ẹfe ọkpa ne ọ gualọ, de emwi ọkpa ne ọ gualọ ne ima rhie nẹ. Ọ gha rẹn ne imẹ wu, mẹ gha ghi wu nẹ, irẹn rhie owa. De tọ ni fian ni ẹvbo, I fi obọ ọkpa nẹ ẹvbo. Ẹ sẹtin gbe imẹ. Egbe mwẹ wa nọ, ye mẹ kena rhie owa. Awa, u ma gberra. Ẹ ti gbe. U ma gberra imẹ. Efobọ ya hi o. Osanobua mwẹ. Eni ya si na kpọn orhuan mwẹ na, u gha ma orhuan mwẹ. Wẹ se. Orhuan mwẹ khin. Amẹ a ka vbe ọgọdọ, ọgọdọ a ye tie ẹre. Ma i kpalọ mwẹ ba na. U sẹ na kpọnmwẹ wẹ. A deghẹ uwẹ, iran okhuo nọ dia, okhuo nọ do gbe imẹ ọmọ a. A kpo na ho otọ kpaegba do wẹ. Ne a ma ho wẹ otọ gbẹ. Osanobua wa ya wẹ wa, wẹ va. Osanobua mwẹ, u gha ma orhuan mwẹ, wẹ se. Wẹ se. Wẹ se. Orhuan mwẹ khin, ọ rhie okhuo vbe mẹ na. Wẹ se orhuan mwẹ. U yerre nian, ọvbokhuo ni gha tama wẹ vbe ẹghẹ ni. Ẹghẹ sẹ nene na rhie a die owa. Wẹ se, wẹ se orhuan mwẹ. Nene ọvbokhuo na kha na nian. Ne u ta ẹmwẹ ọma kẹrẹ wa dee. U ya ye egbe ẹre ma. Ha? Egbe ẹre ma. Ogie mwẹ. Ẹko ẹre vbe wan. A miẹn emwi ne ọ tama mwẹ. Mẹ gha wa bẹghe rẹ ne imẹ rua wẹ fi wẹ ya. Ẹ o. Ye, esa ye vberriọ, esa ye vberriọ. Esa miẹn emwi dan ne ọ wẹ ne I ya rrie. Irẹn, irẹn. Esa gha miẹn okhuo dan ne ọ wẹ ne I ya rhie obọ yọ. Esa ma mẹ egbe. Ọ yi mẹ kpọnmwẹ wẹ si. Vbe ẹse ne ọ ru ni. Rhunmwuda vbene ọ sẹ na tae. Okhuo na ọ rrie, a ghi rrie ẹghẹ na. Wa miẹn ighọmọ. Vbene ọ sẹ. Mi wẹ ya vbe yi. Ẹrọ rua. Iye. Ọ vbe kun vbe wu table. Ọ ghi ye. Vbene ọ sẹ. Ẹrọ vbe rrọ. Ẹrọ mu yun. Osanobua. I gha wẹ, bọ ka khuo na. Iye. Imẹ hia kẹghẹ ne a dee. Te imẹ wa zin egbe kẹghẹ ne a dee. Emwi na wẹ ẹmwẹ ọmọ ne ọ ma biẹ ni ne ọ vbe iran nọ ẹvbo yẹn wẹ, iye wẹ, ọvbokhan vbe uwẹ, ọ wa dọn, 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 na wẹ ẹmwẹ ọmọ ne ọ ma biẹ ba ọmọ nọ, ọ dọn ẹn. Mẹ ma wẹ, ọ wa si egbe esagiẹn vbe ọvbo dọ. Imẹ. Iye. Hey. Ya rre iwinna. Ma zobọ iwinna. Vbene a gha die owa, ọ kọn mwa o. Ọ fo nẹ nian imẹ. Rhunmwuda okhuo ne I ya do vba, ọ kọn mwa o. Orhiọn wẹ sọ nẹ nian. Iye. Iran ghẹ te iran kpa nẹ, ke ikhuga wẹ ne ovbi ẹre, iran dishi. Iye, igho ọ gha vbe khuẹ nẹ bedroom. I vbe rhie ukpọn, I na, I vbe miẹn okua. Ẹ, dimi, dimi, dimi. Iye, iwinna. Ọ ka ẹbọ gha ka egbe ẹre. Ọlọsẹ wẹ gbe. Mwẹ egbe ọkhọ nian. I khian ye ekhue mu uwa. Anything ne uwa wẹ ne I ru, so long ọ make wẹ happy, I mu egbe ne a ya wẹ. Sister, wa wẹ ne I ya asọn ya khian van, I mu egbe ne a ya wẹ, so long ọ make wẹ happy. Pastor. Ogieva mwẹ, wẹ wẹ ke egbe ọmọmọ a dee, ẹ ma vbe wẹ ke. Ke a miẹn emwi ne ma, ne imẹ do gha mu wẹ ne ọ khian. Ọghọ uwẹ mẹ gualọ, ọghọ wẹ gualọ. Ẹ o ghe, vbene a ghi vbe ta na, eke ne ọ han te mu imẹ yi vbọ, ne ọ te gbe ukoko. Ẹ i rẹn tama wẹ rẹn gha rhie ẹse owa nẹ, rẹn khian gha ru ẹre khọ. Ẹhẹn, and wẹ vbe ta nẹ wẹ, emwi ne ma wẹ khian dẹghẹ ne u rhie ovbi mwẹ ye evba ni. Mẹ vbe kue yọ. Ọkpa mẹ ghi vbe ro vbọ, ikpagbe Osanobua wẹ nena. Mẹ ghi nẹ ose, ose. Ebe na na gha guan kan vbe ẹdẹrriọ, irẹn ọ rre na. Kakabọ ghe, a deghẹ uwẹ mọ ẹn. A i yeye otọ aketa, vbe unu ọtan, vbe unu ọvbẹ, ne a ta nian na wa rẹn. Iye, I gha ru vbene uwa khare. Wa khian gie mwẹ odẹdan. Ẹse mwẹ. Uwẹ sẹ vbe iye mẹ. Kọ. Ose. Sa. N da kan wu moto. Unu la rre wa do guan, ya guan. Sister. La, ọ ye kherhe. La, igho ne uwa, I ma te ka ghi asọn na vbe na. Igho ne uwa la, ne uwa ya. Dọ ugbe vbe ota la. Ọkpọlọ gbe. Isama ọkpọlọ gbe la. Igho ọbọ ọkpọlọ gbe. Ee, ekherhe na khin. A ta da sọn. Wẹ ne ọ rhie igho. Miẹn. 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 Wẹ se, wẹ se wan. Wẹ se. Sa, I ma te ka ghi a sẹ dia. I ye mu egbe ne a ya ru sọ na, mẹ lọ ne a ru egbe rre. Iran do vuọn ẹguae ne uwẹ na, evọ mobọ, egbe erhanmwẹ, alagho odaro, igho, ọ do ya vuọn owa nuẹn. Osanobua ne ọ wẹ nuẹn vbe eni Jesu. Izobo ẹdẹdẹdẹ yeye, emwi ya ma nuẹn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ sẹ na, ghi vbo. Sister, la ya mudia ghe mwẹ ne vbe uwu imọto. Ya zẹ gie miẹn. Wa ya tọ wa ma khian vbe tọ ghe ma vbe dia. Ugu danmwẹ ọnian. Ẹdẹ obọ ẹ ye kue mu mwẹ ye ye. Ọ gha ye kue mu mwẹ. Ẹmwẹ egbọ ni. Vbene I wo mi mwẹ, erriọ a wẹ. Ọhẹn gie danmwẹ ọnrẹn. Iyo da wọ ẹre, ya khian odieke. Ọhẹn gie wẹ. Adegun wọn ni. Ọhẹn gie danmwẹ ọnrẹn. Yi, wẹ ma ghi nẹ mẹ ke mẹ na miẹn abalan yan ni rhirhọn. Wa na mi. Dọ ghi ye egbe rhulẹ a rrie. Ọni vbe mẹ. I na sẹ eke ne I ye egbe ye na nọ la ọghẹ, orhunmwu yẹn bu mwẹ je wa vbe na. I mu ọkpọn ni khian irhuan. Ọ na la wa na viọ abalan yan na mẹ ni zi silo ye ẹkun. Ete so do wẹ o. Ọdafẹn wu rre owa ru ugbo. Mẹ zẹdẹ gha rrie ugbo. Odọ ghẹ gha rrie. Lahọ. Ghẹ nene igho nẹ ne ọ mu rre. Ghẹ ni rhie ọwẹ vbọ. Ne ọ khọn wẹ vbọ rrie, ne ọ khọn wẹ vbọ rrie mẹ. Uyinmwẹ uwẹ kue nene ne ọ mọsẹ. Miẹn ọwẹ. Rhie ba ẹre. Ẹ o. Gọ wẹ. Rhie ba wẹ vbọ. Ẹ o. Rhie ba wẹ vbọ. Igho wẹ na khin mi. Miẹn ghi gu mẹ bu ẹre. Ghi ma mẹ kẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya bu iran. U vbe ni kha yo. Ghẹ mianmian o. Ghẹ mianmian. I mianmian. Ah, avbe kue mianmian wa. Paka o vbene u ta. Egbe bala o. Iye werriegbe. Ọmwa ne Osa mudia na, ẹ ghi te vbe agbọn o. Mummy, uwẹ ye fian fian. I kha gha mu ban ke odurre, ẹdẹ a rre ban. Vbọzẹ ne I khian na fianfian na, ne ọ ya kpa ne ọ dia dee, ọ ma rrie owa. Irẹn ghe ọ ma kpẹdẹ mwẹ na dẹ wẹ, mẹ rẹn kene I gha ye na, egbe wa kakabọ gha rẹn, Osanobua ne ima ga gba ọghẹ, emwi rhọkpa sunu da ẹre. Osanobua, e gie emwi rhọkpa sunu da owa mwẹ. Ọ gha ghe nẹ. Ọ gha dade. Wa kpa ne ọ dia dee. U ma vbe tama ima gua nọ. Ighọmọ, dede na suẹn. Dede mẹ ghi ọfian uwẹ. Dede ne I khian ọfian wẹ, ne ọ na wẹ, te uwẹ ghi vbe rhan unu ne mẹ ọta. Na bu uwa wẹ yi. Vbe okhuakhua yuẹ. Ọ ma lahọ ẹgui, I ma ẹghẹ ọsọn. Ẹ miẹn vberriọ, ẹ wẹ egbe da wọn. Ẹ gele egbe da wọn. Ẹ, Ugiagbe. Ighọmọ, ọvbokhan mwẹ na. Uwẹ. Iwẹ okhuo bun ni khian rhie na khin. Ose. Wa ru owa wa mwẹ. Wa ru. Ẹdẹgbe ta igho vbe ọdafẹn ruẹ. Ugho vbe ọdafẹn ima. Tama rẹn. Ose. Wẹ wa rẹn ne sunu ẹre nọ. Ne sunu ẹre nọ. Igbo wa wẹ gba ghi. Wẹ ru ẹjọ wọ nẹ, u tọ bọ la tan. Respected boy. De emwi ne imẹ mobọ wa ru wẹ, enu wẹ na ru imẹ vbenian na? Na nẹ, a vbe ru ke na nẹ. Ọ wẹ imẹ rẹn biẹ ọre na. Sokpan mẹ ma yayi, rhunmwuda ma mwẹ oke vbe ẹgbẹ. Uwẹ? Ọni gia la owa, ena gia. Uwẹ ọ wuẹ? Ibu ya gualọ ne u biẹ ọre. Ọ wẹ ọ biẹ ọre. Ẹ disturb mwẹ, ma do ni kere. Zara wa gbọn. Mummy, ọ wẹ imẹ ọ vbe rẹn. Ọba, ọni sẹ. Ama, ẹmwata. Ena hia wa zin kẹdẹ a dee. Ọ furre họn ma mu rhirhi ma gbe kuẹ. Ọ na rhie owa erha ẹkaro, ọ na rhie owa iye lele, ọ na rhie ovbi ẹre gie aro wẹ owa ne ọ rọnmwẹ. Gbebalọ, ukun ẹre ne ọ sẹ vbe ẹvbo na. Ọki, oke o. Agbegbe ọse vbe ne rhie ovbi ẹre gie ọdafẹn ni mwẹ ne ọ rọnmwẹ. Vbene uwa ya gualọ imẹ vbe ugbẹn ẹre na. Ọmọ mwẹ ra, ọ ghi mẹ wa gualọ vbe ugbẹn ẹre ra. De ma i ka mwẹ vbe na ye nẹ? Ọni wẹ miẹn ta mwẹ na. Uwu mianmian wẹ a gha gba aro, ihu ẹre gha viẹ ra. Ẹn, ọ ghi mẹ wa gualọ vbe na ye na. Wa la mẹ, ọmọ mwẹ ra, wa la mẹ. Eni mẹ a ta ye wa wa gualọ. Wa miẹn ye ye. Dọgọ mẹ wa gualọ vbe ugbẹn, wa miẹn. I ma rẹn ọkpọkpa iyuẹ. Ẹgbẹ okhuo vbe mwẹ, ke ọ du rre, ne izi gha gba khẹ vbe ẹgbo, ọnrẹn ne ọ khin vbe agbọn ẹre. Ẹgbẹ okhuo ghẹ vbe mwẹ, wa khian rrie owa ban, I ra rhẹ khuẹn eso nuẹn, ne u rhie ne ọmọ wa sẹ owa, egbe vbe ke na fu ọmọ rre, egbe ọkhọe, ọnrẹn vbe mwẹ. Ọghe ọfurre ne ọ rrọọ, ẹdẹ ẹgbẹ okhuo, wẹ sẹ eni hia ne imẹ, I ghe ekpesẹ ne ọ yan ẹgbo, mẹ ọre imẹ, ọ ba ya mu egie ne ọmwa, irẹn vbe ya khian emwi iran hẹ, iran vbe rẹn ukpo ne iran gbe kan mwẹ. Ọni sẹ vbe mwẹ, ọni sẹ, u dọn hẹ, ẹ? Odọghọ. Ẹ tu egbe. Vbọ vbe sunu? Enu wẹ ye na. Uwa ye mwẹ sẹ wusa gbala enu wẹ ye na. Ẹmwẹ gba wa ogba wẹ yeke. Ọ ka vbe kan mwẹ kan wẹ vbe ẹvbo na dẹ. Ọ ma kan mwẹ kan wẹ. Ao, awa. Ọ ma kan mwẹ kan wẹ hie hie. Ọ i sẹ nana. Wọn ko na go sun bọ. Yan. Wọn ya go rhuan mwẹ nọ. Vbene u na rẹn na, vbe na miẹn hẹ, u na rhie ovbi uwẹ, u na wa kue ne ovbi uwẹ ya rọnmwẹ hẹ, u na mu ẹgie ne ọ ya rọnmwẹ. Ọdọ ni wẹ rrie a? Wẹ ha ovbi mẹ ne ọ furre. Ọ mu ovbi mẹ yan uhunmwu na mu gua ọdafẹn wẹ vbe Ẹdo ne ọ họn ọmọ. Ọdafẹn wẹ mu okhuo ne ọ na wẹ iran do gba ye okhuo na rrie, a rrie Ẹdo. Erriukha. Erriukha. Gọe, wa wa rẹn emwi ne ọ maa nuẹn. U na rẹn emwi ne ọ khẹke vbe aro ruẹ. Wa gie ne a tama ovbi ruẹ nian wẹẹ, ne ọ wa rhie ẹmwẹ giẹgiẹ na banbanna, ne ọ kpa hin owa vba rre. Ọ ma na kpa hin owa vba rre, iyeke ẹre khian ma rẹn. Ọ ghi du uwa na. Mẹ vbe ye Ẹdo ne uwa yo ni. Mẹ vbe ye Ẹdo. Ẹdo khọn wẹ na yo. Ẹdo khọn wẹ na yo. Ẹdo khọn wẹ na yo. Yo wa khẹ mwẹ dia. Ẹdo khọn wẹ. Yo wa khẹ mwẹ dia. Wa ọkpunu gbe kan, I gha lọghọ wẹ gbe. Ẹ wẹ sẹ na, wẹ ne miẹn mimi. Ọ lọghọ ẹpete, ọ lọ. Dọdọ giyan giyan wẹ ya. Ka mọ imẹ nọ ka vbe, nọ kpa vbe Ẹdo rre. Uwẹ fe nọ ye ni. Ẹlẹdẹ vbọ rre. Ẹ mi u. Wo kpa ye do wa ta ma mi. Enu ẹwọ ya mu rre, ya mu rre. Ya wẹ ko mu rre, ko te mẹ tọ ya. Vbọ ye vbe ọ sunu? Salama gualọ Ugiagbe. Ugiagbe. Ugiagbe ghi rre owa mwa na. I ma ka do miẹn emwi ne u jọ na gberra, I ma ma na do miẹn. Uwẹ khin ra, emwi ọkan gban ju ẹhọ. Vbene I guan na, gu mwẹ a dẹghe iye ke uwa giẹgiẹ. Wa rrie owẹ uwa ka unu, wa dẹghe iye uwa lele. Giẹgiẹ, gu mwẹ a dẹghe iye ke uwa. Wa mudia, wa mudia. Osa, wa mudia, wa mudia. Wa mudia. Vbọ sunu da wẹ? Vbọ sunu da wẹ? Ẹyẹn ne kherhe, ẹyẹn ma gu mwẹ na. Ọ te do miẹn wẹ emwa na, ọ tọn oko ye emwa na. ghẹ wa yin. Ẹ ọtẹn mwẹ ne ogun, ọ vbe gha mwẹ ne ighẹ. Wẹ ne ima ghi miẹn, ima miẹn ẹdẹgbe miẹn ogun ima eva vbe compound na. Ọ ma ọ pata, wa la wa, wa la wa, wa gun ẹte emwi ne ọ sunu ma wa. Wa la, wa la re. Wa la re. Wa. A ma vbe ye. A vbe khuan agbọn. Wa la re, wa gbẹn ivie ghẹ vbe ye na. Oh. Sister. Sister Mudia. Ọ sunu. Ya gu kpa wọ si mẹ fua. Emwa ne u viọ khian, iran gua tuọmwa. Iran ma gua tuọmwa. Ọni ma te sẹ na te kpọ ọmwa ba. Hah? Okay, wọ khian do a tẹ emwi ne ọ khian do a sẹ vbe owa mwa na. Hah? Ẹ o, ya te khama ne ọ khian sẹ vbe owa wẹ. Uke dan ne ọ ma ma na zan agbọn zẹn emwi. Ẹ ti mọ ke. Awowa. Eghele. Eni gbọ tie mwẹ ra, baba. Una ti mo ina ye pẹrẹ. Ẹ na pẹrẹ ya ka wẹ. Ẹ te ke do UK. Ẹ ma mẹ fe, baba o, kí ẹ ma mẹ fe, kí ẹ ma mẹ fe, baba o. Iyo, igho ni do tama wẹ. A ru uyinmwẹ Tosi, uyinmwẹ azẹn, ne ọdafẹn do yin vbe owa mwẹ vbe ne ẹ dia. Ohan ma muẹn, orhirhi ma gbe kuo ẹre, ọ na rhie owa erha ẹkaro, ọ na rhie ọghe iye lele, ọ na wẹ mwẹ ne imẹ gha rrie Ẹdo, ne I ya rhie ovbi mwẹ ghe ọse ye owa ọdafẹn ovbi irẹn rre, ọ wẹ vbe vberriọ, ọ wẹ emwi ne irẹn gha yi ima aro miẹn. Ọni sẹ ẹre, a wo wo vbe iye mwẹ. La, ma rẹn ọse. Vbe ọ wọ sunu na ima? Ọ wẹ erriọ nọ, ọ wẹ ne I kpa ne I gha rrie Ẹdo, ne I ya mu ovbi mwẹ ghe ọse, ne I ya rhie owa ọdafẹn ovbi irẹn rre. Ọ wẹ vbe vberriọ, ọ wẹ ke imẹ ke ovbi mwẹ ghe ọse, ọ wẹ ne ima ye owa khẹ dia, ọ wẹ I gha fi obọ yi ima ro, ọ wẹ do la ima ye ke ladian. Ukpọlọ gbe, deghẹ ọre, emwi ne iran ya aro miẹn zẹ, obọ na bọ mẹ vbe ẹvbo na na winna kpokpo mwẹ. I gha lọghọ ẹgbe. Ọni sẹ, Ẹdo vbe, ọ na rhie owa erha ẹkaro, ọ na rhie iye lele, bu uwẹ a tie ọgua. I ya miẹn rre ye ọhun. I ma gie ọhun. I ma gie ne ọ ye na ye. La wowo. La. Ẹ ya tete bu uwẹ ni do talọ ma wẹ vbe owa. Egbe ọre ya kẹgin ne owa. Ne ọ wa ghe mwẹ ghe. Ne ọ wa ghe mwẹ ghe. Iye ose ne ọ rẹn nodẹ. Ẹ ghi ọghẹ na. Erriọ nọ. Ne ọ ghe mwẹ, deghẹ emwi ne ọ ma yọ ẹre. Uhiẹn te I ghi gbalẹ eto. Te I ghi pẹt unu. Te I ghi si epọsi. Erriọ nọ. Te I ghi gba agogo. Erriọ nọ. I ghi mu ego ru ye urhu. Irẹn ukpọn ọre ọ ma rre o. I ghi vbe gbe ibata ye owẹ. Ọdafẹn wẹ emwi ne ọ ma ye ẹyẹn. Ẹzẹ yọ. Wẹ ne ọ rre obọ yi mwẹ ku rre. Ẹzẹ yọ. Wẹ ne ọ rre obọ, ọmọ ne ọ rre obọ yi mwẹ ku rre. La wowo. I gha lọghọ ẹgbe. La o. Gu mwẹ tama ẹn. Unu ọ ye. Wẹ ne ọ wa ye erriọ o. Wẹ ne ọ wa ye erriọ, I ghẹ miẹn obọ rre egbe. Unu ọ ye. Mu irẹn ye vbe uwẹ a te rrie. Vbene ọ wa ya sọnnọ mwẹ gie eva mwẹ ye wẹ, owa wẹ te wa dee do talọ ma wẹ. Owa wẹ te wa dee. Ọnise, vbene ọ ye na, gi ma rrie odọ wẹ. Wẹ levba re. Owa bu te gbe yọ. Wẹ sẹ vbe egbe. Wa gha mose, ne ọ da yan mẹ ase mwẹ o, ne ọ ma dẹ mẹ khian oghian mwẹ o, erriọ emwi na gbọn ye. I gha wa gha mose, ne ọ da yan mẹ ase mwẹ o, ne ọ ma dẹ mẹ khian oghian mwẹ o, erriọ. Gbe balọ. Gbe balọ. emwa. Wa vbe ro mẹ rre. Lare, lare. Wa vbe ro vbe imẹ a? Lare. Vbe ya mobọ wẹ re. Uwẹ ne u vbe ro vbe mwẹ a? Ẹ, sikẹre, ya bu ọde. Ọ bu de ghẹ. Wa rria. Gbebalọ. Ivbi ẹvbo rhu ẹkhọ wẹ vbe ọkpa ne ọ ye Osa na. I mwẹ eke ne u rhie egbe balọ, I mwẹ eke ne u rhie. Lare o, I miẹn amobọ wẹ, u na gu mwẹ wan mẹ do ukpu ye otọ. Vbe amobọ wẹ. Fi werriẹ. Gbe balọ, fi werriẹ ye odẹ dan rre gbe balọ. Emwi dan ne u mwẹ ẹvbo na bun gbe. Irẹn emwi ne ọ ya wẹ Solomọn wẹ. Rhunmwuda vbe wẹ, ikhuo ni kẹ vbe ẹvbo na, iran rhie igho nuẹn ya wan ni. Ne I na rhie nuẹn, ọ zẹ, I dee. Miẹn, ne u ya wan ni. Ọni mẹ. I wẹ ne u ya wan ni, ọ wẹ nọ. Wẹ ma mwa dan wẹ khin. Vbene uwẹ na mwa dan ni, igho uwẹ, igho ya ẹre nọ. Ọni mẹ. Ọni uwẹ. Ọni mẹ. Ọni uwẹ gbe balọ. Vbene u ma na fi werriẹ, ọ ghi wẹ eva to vba wẹ. Okiekie do egbe balọ. Ee. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ, ẹ na rhie owẹ ra mwẹ ka o, ẹ na rhie ọghe iye mwẹ lele. I na do khuẹn. Anẹ o. Ọ na gu ọgụ mwẹ guan. Uge ọbude. Ee o, a guan ma de. Ee. Ọ mwẹ mu. Kpa ne ne gbe uwẹ fo na ma wo wẹ ka mọ ma nọ, ne ọ ma ya miẹn ne egbe. A vbe gbe. A de ghi yeke. I gha mu ọghe Mose, ne ọ da yan mẹ ọse mwẹ o, ne ọ ma dẹ mẹ khian okhian mwẹ o, erriọ emwi na agbọn ye. Ose, u ma rhie owẹ ne ukpolo. Ọ viọ uwẹ mẹ hia, a ta de mẹ guẹ vbe ọguọmwadia. Uwẹ ẹ ti kpolo, uwẹ ko wa si ẹzẹ, ẹ ya gualọ mẹ vbe ugbo wẹ kpa ne ovbi Osa na, lahọ o, I mian. Iran kue ma wẹ vbene a winna iwinna owa ẹre. Rhunmwuda, okhuo ne uyinmwẹ ọnrẹn gba, ẹdẹ egbẹki ne uwẹ do na. Ovbiẹvbiẹ ọkpa na wa rhie paint, wa paint aro, paint uhunmwu, paint iwe. Gie wa sẹ evba, ẹ ye unu ẹre ni nọ kẹkẹ ni, ẹ ya kpamisi ka yan mwẹ. Ogiazẹ dan, azagbọn zẹ emwi. Ah, wa kha tu mwẹ mwẹ. Mẹ. Mẹ. Eguọ na miẹn, wẹ ọ mẹ mwẹ. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Na mwẹ. Wa mọ rẹ wa. Ọvbokhan nọ. Ọ wa rre ovbi ẹmwẹ sin. Mẹ ni wẹ ẹre, la gu mwẹ nọ ẹre. Wẹ tie hia gbe mwẹ. Igho mọ vbọ sunu? Igho mọ vbọ sunu, vbọ sunu? Ọvbokhan nọ, I khama ẹre ghe ne ọ kpolo. Ọ na gbe ọyan mwẹ vbene a gha wa. Ah! Ighekpe ọ khian vẹ yan wẹ, ighekpe ọ khian vẹ yan wẹ. Eo, wẹ vbe khin mẹ gbe vbene a gha wa. Okhuo ni mẹ rhie owa, uwẹ gbe vbene a gha wa. Ide ni nọ wẹ ọtakpa. Igho mọ, ẹdẹ ne imẹ khian ya rhie okhuo na, mẹ vbe khama uwẹ ne ọ ya rhie okhuo na dia ne ọ kpolo nuẹn. Uwẹ ne ọ vbe khin mẹ, ne ọ rhie owẹ, ne ọ ya kpolo. Uwẹ vbe owẹ bolo obọ. U ma ghọ hanmwa. Ose, u hanmwa. I ma rẹn. Ẹ ma sẹ ọdọ ni. Wa gha te mẹ fian gba, ẹ nu sẹ na, ẹ tie wẹ sẹ. Do mu zẹ wẹ ya ka rẹn. Zagha gbọ, wa dene gbuẹ yi. Jene koko ye ba khuẹ. Ọmọ yi ẹ, a do mu zẹ, wa do mu zẹ wẹ ya rẹn. A ghi ala wa. U ma kpọlọ, wa si aro, wa si aro, ma, wa si aro kpolo, ẹ kpolo. Wa wa kọ. Da ẹmwẹ ọrọ ama ẹvbo. Ma deghẹ ghi kpolugho. Okay. Okay. Where were you? Come. Mommy, vbene I wẹ kpa ya gbogbo na, ya ne daddy tell me no. Uwẹ ghe ra ghi zẹ yi ma ẹre, I gha ya nọ igho ban wẹ irẹn mwẹ. Irẹn, wẹ ba ya, ya na tell me igho nọ. Ọ ma, I khian. Daddy, la mu. Vbọ khin? Igho vbọ vbọ khin. U gie egbe nọ. Ẹvbo wẹ. Egbe wa yọn nẹ ẹdẹgbe. Ihin gie egbe tọ. Ẹdẹ ne Osanobua yọ ọmwa, ọ na rhie life ne ọmwa ni. Kevbe ni kpa egbe na suẹn atọn. Ọmwa ne egbe wo wa, ọni ọmwa ne ọ wu, mortuary na miẹn ọẹn. I khian te mu ẹre rrie hospital. Mu ẹre rrie hospital. I mu ẹre rrie hospital, de ne ọ ghi ọ ghi mẹ vbọ. Igho rhọkpa i gu mwẹ. Vbene igho gu wẹ, erriọ vbe gu imẹ, ẹgue na kha, ẹgue na vbe. Igho ne ọ gu mwẹ, iran ya dẹ baby things ne ọ khan mwẹ. Daddy, ukpọmọ ọkpa ni ma mwẹ, a guan kan na. Oh God, point of correction, a ye ukpọmọ ọkpa ma mwẹ, ọ khan mwẹ ama, eva ghi nọ, and ọmọ okpia hẹ. Ladian ka sinmwi ruẹn yagbọn nẹ. Ija, mẹ mu ruẹn ka rhie ẹrinmwi ya. Uwẹ họn ghi mẹ mu ruẹn rhie ẹrinmwi. Ọbọbọ ne uwẹ na vbe mẹ mu ruẹn rhie ẹrinmwi. Igho ọmọ ladian mwa rre. Igho ọmọ ladian mwa rre, igho rhọkpa gu mwẹ ladian mwa rre. Ah! Na mwẹ. My dear. Ghẹ mianmian 20,000 naira ne u promise mwẹ. Agbọn ama ruẹ, erriọ ke bank rre mẹ ta nọ dẹ ẹvbo wẹ. Mẹ ya tell uwẹ. Ẹsu wa ma rre. Daddy, wẹ ma ghi igho gu wẹ ba? Iya, igho ọmọ, igho ọmọ, I wa account mwẹ rre de zero, wẹ ọ yan account na, mẹ ọ yan igho rhọkpa rrọọ. La ghi gbe ọkhọ mwẹ, I mwẹ ghẹ wẹ. Ye de mwẹ ghe owiẹ na tọ. Ladian mwa rre la, ọ ye tita vbe owiẹ na. Ọmọ ye. Ine a rhie na mẹ ma rhie iye ọmwa ma sọ na. Mo ye zuọ zuọ, ẹmwẹ odaro, ẹmwẹ iyeke. Ọmọ a khian yọ na eke ne odaro, eke ne ọ ye kẹre. Ọ ye vbe emwa ni vbe school draw ye ebe, a i gbẹn wa yan na, a do sue dọti yọ uhunmwu, ọnii ọ huẹn. Na mwẹ, wẹ vbe tọ ni gbe. Ah, ma ka dẹghe wẹ kere irẹn ye owa. Itoghọ ma. Na ghi tọ wa ro wa yọ, wa yọ. Ọ vbe rhie igho nua. I ma tama ruẹ ba, I ghi ya ya nọ wẹ irẹn mwẹ igho rhọkpa. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho, but ọ miẹn 20,000 ne ọ rhie ne ọvbokhan rẹn. Ọma, ẹ i gbe okhuo. Kọ. Irẹn Osa mu mwẹ egbe na. Isẹ. Kọ. Ma dẹghe ghi kpolugho. Ọma, ma ya vbe khian khuankhuan, de ne ghi vbe ọse. U gia gbe wa ma. I wa winna iwinna eso wa. I ma ka khama wẹ ghẹ, I ma ghi aro ne I a miẹn vbe ipalọ ọmwa na. Vbe a ru ma na unu miẹn vbe ipalọ ẹre? Wẹ, gie na okaro, gie aro kiekie, I ma ghi dẹ egbe onian nẹ vbe ipalọ ọmwa na, I ya yu họn. Ogiagbe, vbọ sunu? Esther nọ, ọ wẹ ne I ghẹ la ipalọ ọmwa. Ose. Vbọ sunu? Ẹmwata nọ. Ọ ghi mẹ wa wẹ vbe uwẹ. Azẹn dan ne ọ ma ma, ne ọ ma rhie wẹ a ya sẹ, okẹrria dan ne ọ ma ma. Ne ọ gie ẹre ru, ọ ma o, Ugiagbe. Ẹzẹ yọ ẹre, owa wẹ na khin, owa erha ne ọ khian tama wẹ emwi ne u khian ru vbe owa na, wẹ ẹmwẹ ne I tae. Ọ rhie. Wa vbe ghe o. Ghama, ma ya vbe khian khuankhuan ghe ne ghi vbe ọse. Ọnii nọ wẹ, emwi ọkọ ni mẹ kọe, emwi ọkọ ni mẹ kọe ni mẹ sa mẹ yi. Igho ọmọ mwẹ, Ugiagbe mwẹ vbe ya wo rhia, iran ma gun ve gbe mẹ emwi ọkọ. Ma vbe emwi ne I winna o. Emwi ọkọ ni mẹ kọe mẹ sa mẹ, iran ma gun mẹ emwi ọkọ. Iran ma gun ve gbe mẹ emwi ọkọ. That's very good. Iye mi aro. You no understand? That is, iye ghi gbe uwẹ vbe nia. Eh? Iye ghi gbe uwẹ vbe. Only to lead to the miscarriage na bi. Iye wa nọ, ne doctor khama mwẹ wa. I ne doctor khama wẹ. E doctor wẹ nọ so na miscarriage. Iye mẹ. wẹ ọ deba, ọ gu giagbe. Ẹ mẹ ya rhie igue, ya rhie okhuo, ya rhie okhuo ne okhuo imẹ, ne iran wa gbe ọmọ. Ọmọ okhuo ne ọ kọ na. That's very good. Tota, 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 tota. Tota, ne u dia wẹ ẹkọ. Ighọmọ, ighọmọ, ighọmọ. Oh my God. Ọ wa khian, vbe uwa khian, ọ wa khian, wa dọlegbe la owa na. Wẹ tama wẹ, wẹ tama rẹn, gha dress owa na ghe. I ya bẹghe colour na paint owa na. Get the name of the street. Wa gu egbe ya ọkan wa ukpo na. A ma wo wa wẹ wa die, ọ wa khian. Ala, deva wa, wa khian. Wa khian. Wa khian, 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 khian. Wa bẹghe wa. Wa bẹghe. Because wa bẹghe, a bẹghe compound na. Okhuo ni mẹ a rre ye owa. Okhuo mẹ wa na jọ ọmọ. Wa ku wa rrie. Papi, mẹ ghi na. Imẹ ghi na o, imẹ ghi ba ghi o. Ẹni la o. Ee. Ee. Mummy, ọ ya wa kuọ. Ikpọ ẹtọn ẹ, mẹ vbe na suẹn. Na sọ nọ. Guẹ. Ẹ o nọ yọ vbe egbe na. Guẹ. Mummy, de ya gualọ igho, ya mu wẹ rre hospital. Wa khian na miẹn igho mwẹ. Jesu do a, Jesu do a, wẹ de lele ke khian na miẹn igho. Ọkpa nọ, emwi ne uwa fi mẹ, uwẹ I gha yo, ya vbe do wa wẹ mwa. Ọma, wa rre do vba mẹ. Aye. Aye. Avbe khuan mọ. Bọ na vbe khuan agbọn o. Iye, ma dẹghe ghi kpolugho. Ghama, ma ya vbe khian khuankhuan ghe ne ghi ma sẹ. Iye, ọ ma dẹghe vbe ikpolugho. Ama, ma ya vbe khian khuankhuan ghe ne ghi ma sẹ. Ima ẹ, ima ẹ o, ọ ya gbọn si mwẹ luko la khuẹnkhuẹn. Iwinna ima ẹ, ima ẹ o, ọ ya gbọn si mwẹ la bẹn luko. Gbe ne I ya la bẹn rhọkpa, erhọkpa ghi ye egbe. Gbe ne I ya la enugo, erhọkpa ghi ye egbe. Iwinna ima ẹ o, emwi ima mobọ wẹ na kọn. Iya, you woman wound. Ẹ o. Are you okay? U sure? Irẹn wẹ. Koyọ. Ọ wẹ ovbi Osunbọ. Mẹ nọ. Emwi wẹ Ugiagbe. Mẹ wa nọ, mẹ nọ. Uwa ẹmwẹ sẹ uwa. Ọ si ẹre khin. Ma vbe ra, wa ka bọ ọse ne ọ sẹ ọtiẹn. Ikẹkẹ ovbi ya khian. Vbọ sunu? Wa miẹn. Ọdayẹn ma gu mwẹ na. Erha vbo na? Baba ọkpa. Vbe uwẹ na, vbọsẹ ne uwẹ na yi rre, u na do gha nẹ igho lele dade ovbi khian. Ọda, egbe ma rran ye mwẹ vbe owa. A miẹn igho ya gba ovbẹ re. Baba, egbe ma rran ye uwẹ. Erha vbo? Erha vbe owa. Baba. Erha ma mu ye a rrie hospital. Ye mwẹ, gi ma ya miẹn erha. Iye, ma dẹghe vbe ikpolugho. Ghama, ma ya vbe khian khuankhuan ghe ne ghi ma sẹ. Iye, ọ ma dẹghe vbe ikpolugho. Ama, ma ya vbe khian khuankhuan ghe ne ghi ma sẹ. Ima, ima o, wa ya gbọn si ma luko la khuankhuan. Iwinna ima, ima o, wa ya gbọn si ma la pẹn luko. Gbeni ya la pẹn rhọkpa. Osunbọ ne okpia. Mẹ na ghi na, Amayo, wa gualọ. Wẹ vbe tu imẹ nẹ. I vbe right ne ya kpo wẹ. Rhunmwuda, u ghi sẹtin ya mu uke a jọ wọ wa, mu edo a tuọ. Ọ wu wẹ tie uke na. Yes, uke nọ. Uke. Isagiẹn wẹ. Ẹbọ mu yan wẹ. Wọ mu eko ni ya, mu eko ni ya. Igho ovbi mwẹ. Ọ vbe wẹ. Ẹ ovbi mwẹ. Gekwe anu ẹ, gi mọ wẹ, iyobọ gu mwẹ. U gha gbọn, u ma wu, ghe owa wẹ ya. Ghe owa ne u ye. Then ovbi mwẹ a gualọ wọ wu. Ovbi wẹ, ọ ya rinmwian igho khian vbe adukpo. U ma wẹ, emwi ekhue nọ ne uwẹ. Dekue mu mẹ ne ọ si uwẹ, ne ọ tiẹn ekhue mu mwẹ. Dekue a mu mwẹ. My dear, okhuo, ọ vi hẹ yọ mọ. Okpia, wẹ ne ọ si mẹ, ka so ido agbẹ. Ya khama, wẹ ne ọ khama iye, ne iye do vi hẹ yọ. Ma ta ni ke, rhunmwuda iye na, ọ khuọmi. Wẹ a ho ne iye vi hẹ. U muẹn na, u ghi ya rre hospital. Eh? Iye khuọnmwi. Yes. Iye khuọnmwi. Mẹ rẹn ne ọ gha gbẹ. Emẹ rẹn ne ọ gha gbẹ, rhunmwuda eba mẹ ghi iye khuọnmwi. Osunbọ. Yes. Osunbọ. Ọmọ tie. Si family wẹ koko. Ne uwa dọlọ. Amayo, let me tell you. Family wẹ na. Amayo, gbọn wọn ni wẹ. Wa wẹ family vbe na khin, then you stay clear. Stay away from my family. I cannot stay away from your family. A family wẹ, ọ ghi mẹ nọ, ọ ghi mẹ ọ wẹ nọ. Then u viẹ rre, wa ya viẹ, u ya viẹ koko. I viẹ rre, wa ya viẹ. Yes, u ya koko ya. Tu wẹ wu. Ọ tu wẹ gbere ra. A mu ẹke. Gu mwẹ tama wẹ, ọ ye ra mẹ na mu wẹ ne u ya khuẹ, ọ mu huọn. Osunbọ. Osunbọ. Iyayi wẹ, ena na ye gba. Ọ wa gba. Wẹ yayi. Ọ ẹrere vbe gba. Wẹ ọ ladian vba rre, ghẹ gu khama wẹ respect wẹ, wẹ respect wẹ. Yes. Ni bu ọde. Eke ne u na miẹn uke na mu na rua do wa wa na. Wẹ ko yo bọ ya rua were. Gu mwẹ ta, ẹ, iwe gbe tie, ẹ. What kind of nonsense is that? De ne iran mobọ mu nuẹn wọn. Eh? E ma mu rhọkpa mẹ mu. Ẹ, wẹ yayi. Vbene irẹn gbe ovbi mẹ wa, ọvbokhan mẹ nọ, vbene irẹn gbe wa, deghẹ a gbe wa, ye gha ma. Ọvbokhan. Ye gha ma. Ọvbokhan. My brother. La, ọ yayi, mudia. Don't work hard on me. Wọn, aro wẹ a i gba nọ. Ugiagbe. Erha na hin rinmwian. U mwẹ ke nu rre. Daddy, ke odẹ ke odẹ ne I ya mwẹ ghi a be da ruẹ. Ne u la ne u ya bọ mwẹ. Wẹ to ọmọ na. Vbene u ya bọ mwẹ o. To ọmọ na. Azẹn wẹ ma khin, azẹn vbe to ọmwa. Erha. Wa wẹ ne ọ rinmwian mẹ. Wa ghẹ si kẹ evba ni, evba ni erha mwẹ yi. Ya, wa vbọ, wa ikpa wa ya ivie ra. Aya ivie ra. Osunbọ, mẹ wẹ kpia. Ọma, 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 Osa, ọma vbe nẹ. Ya. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ i gha ke o. A miẹn ọmwa ne ẹ yo bọ. Ma dẹghe ghi kpolugho. Ghama, ma ya mwẹ khian khuankhuan ghe ne ghi ma ọse. Iye. Enikaro rre o, I do gu ima owa. Ẹmwẹ ọfo rre vbe ovbi ẹre. I gha ka ru ẹre, I gha ye osẹ giẹ, aro gha ma rẹn, iyeke gha ma rẹn. Ẹo, I ma ru ẹre, I ma mu osẹ giẹ, vbene ọ ghe mwẹ hẹ, ọ na wẹ ne irẹn ru mwẹ ẹre. A rọnmwẹ ọdọ, ne ẹkun owa ọdọ sẹ ọmwa kẹn, ne ẹkun sẹ ọmwa tọ owa ọdọ ne ọ ye, ẹre ovbi mwẹ na rọnmwẹ ọdọ. Ọ fo wẹ ẹo, ọ wẹ irẹn kue ne ọvbokhan ni gba mẹ rhie ukposo otọ. I gha ka ru ẹre, ọ wa ma rẹn iyeke gha ma rẹn. I ma ka ru ẹre, ọ gha gbe ẹro, ọ gbe ẹro ọmọ, ọ gbe ẹro igho. Emwi kemwi ne ọ sẹ obọ mu rhọkpa ne ọ dinna odẹ nẹ rrọọ. Ẹ i ye ọkpa ma, ẹ i ye eva ma, ọ khian evbevbe, ọ kporhu. Ika o, ẹ i ke ya na mẹ o, rhunmwuda vbene ọ miẹn mwẹ, ọ na ru mwẹ ẹre. Ọ ghi miẹn ne iran tu ma, sokpan irẹn wẹ asọn ma bu, avan bun. Ika o, ọ bu uwa ye, I gha ka ru ẹre hiehie, wẹ a ma nẹ. Ẹo, I ma rhie avbe rrie ẹdẹ. I ma rhie ovbi ẹre ẹdẹ, wẹ ne irẹn mu ọvbokhan rhia. Ọ khian erha ni ya, ẹ wẹ egbe evba ne ọ rre oke. Ẹbọ ọkpa yan ne ọ lele mwẹ khian wa miẹn ru. Ihẹdẹ, ihẹdẹ. Ọ wa ya ekhọe. Ọ hẹ bu mwẹ rre. Ọ hẹ bu mwẹ rre. Ọ hẹ bu mwẹ rre. Ya iru ne ẹguae mwẹ ne ẹghẹ na deghẹ ne ikun ni bu yan na ke do rre. Iyimose vbe ori? Iyimose! Iyimose rre owa? Iyimose! Ee, Iyimose wu na sọn nodẹ. Ah! Vbe ọ gbe yi? Ọ wu na sọn nodẹ. Ọ wu na sọn nodẹ. Iwinna o, je vbe ni je. Eo, ije vbe ni je. Ikhuo. Eo, Iyimose, eo, je vbe ni je. Ije vbe ni je. Iyimose. Emwi na do ya fẹ. Iwinna o, je vbe ni je. Iyimose. Iyimose. Iyimose, je vbe ni je. Ije vbe ni je. Ije vbe ni je. Kọ ẹ vbe ba lọ. Ije vbe ni je. Ije vbe ni je. lọ. Wa gbe. Jimose! Jimose! Eva lọ. Iwinna! Wa viọ obọ ne ọ wu. Ne a ya ro ne ọ i sẹ egbe, wa viọ obọ ne ọ wu. Ghẹ nian. I na bu ọdẹ bu, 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 ma rrie. Na tie mwẹ ọdayọn lele erhan vbe rri, wẹ ọdayọn i khin. Wa do a viọ egbe emwa. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, iguẹ vbe eva na. Wa i sẹ owa, u viọ ẹre ye owẹ ne okhuo khara. Ma miẹn iguẹ na, iguẹ vbe eva na. Viọ ẹre ye owẹ ne okhuo khara ne u mu ẹdẹ agbọn rhia ba vbe ukpọn ne ọ ma sẹ emwi rhọkpa. Na mu ẹdẹ agbọn rhia ba vbe ukpọn kẹkan egbe ba ne ọ vbe uwẹ. Vbene u ma na ru vbene I khare na. Ee, gbe balọ, vbene u ma na ru vbene I khare. Imose. Ẹi vbe nọ nọ rhie, ọ wẹ vbe rhie. Iye mwẹ ni iye. Wa. Ewu, ewu. Iguẹ vbe eva na, u ya bu ẹre ye owẹ ne okhuo khara. Uwẹ na ya bu ẹre vbe emwi dan ne uwẹ. Vbe ẹ ye rriọ. Iye mwẹ. Ẹi vbe rre, ọ wẹ vbe rhie. Iye. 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 Wa viọ eva guẹ. Iye. Ivbi erriọ na dọgọ ọkpa. Iye mwẹ o. Agbọn na mose. Dada ya ma sẹ mwẹ o. Iye. Jimose. Egbe bala o. Ẹmwata gbele. Eo, iye bọrọ lọrọ mu rre egbe na. Iye bọrọ lọrọ mu rre egbe o. Iye rẹ ni iye, iye rẹ ni iye rẹ. Egbe bala o. Eo, iye rẹ o. Iye, iye rẹ ni iye o. Ẹghi te vbe agbọn o. Alẹga i te ye kẹ. Iye. Iye, ma deghẹ vbe ikpolugho. Ẹmwẹ ku mwẹ fa vbe owa, vbe wa vbe wu. Ehiẹ. Ghama, mọ ya vbe khian khuẹnkhuẹn, ghe ne ghi ma ọse. Iye, ọmọ deghẹ vbe ikpolugho. Ugiagbe. Uyesu, ke obọ ne iyuẹ ya fi ya. Yere, eve na, ẹ i eve ne a viẹ fo. Ẹghẹkẹghẹ ne u ya ruẹ, ne u ya ruẹ miẹn iyuẹ, eve ọrọre. Sokpan, ọsẹ, Osan yan ẹtin. E Bible, ebe ne ọ wan ẹta ẹsẹ vbe ọ wẹ, de uwu emwi hia ne ima ghe kpọnmwẹ ne Osa. Osa sẹ ẹre, ẹtin ọnrẹn sẹ ẹre. Eh? Brother, jẹ wẹ ne mu ẹre wa vbe ẹtin a ye. Ọ ma Osanobua, ọ yan ẹtin, Osa gie mẹ, ovbi mẹ wẹ khin. Iye, ghẹ wi mwẹ o, ghẹ wi mwẹ o, ghẹ wi mwẹ o. Iye, ghẹ wi mwẹ o. Ọsẹ wi mwẹ. Iye o. Koyọ. Iye, ghẹ wi mwẹ o, ghẹ wi mwẹ o, ghẹ wi mwẹ o. Iye, ghẹ wi mwẹ o, iye o. Eh! Ah, bọsunu. Lamudia, wẹ na wa si mwẹ tua. Wa ho wẹ. Brother Mudia, Mudia. Bọsunu. Bọsunu. Baba. Baba. Osawese. Osawese. Baba, uwẹ sẹ, vbe a ya kpọnmwẹ ẹ. Baba, vbe a ya kpọnmwẹ ẹ. Baba, Osawese. Ebo ghọghọ na khin. Ọkpọlọ gbe vbe ogie. Ebo ghọghọ na khin. Ojú akẹ́rà. Imina bẹ ye na. Ebo ghọghọ na khin. Baba, ẹdagbọn ima, ẹ ma ya ro wẹ. Ah! Osawese, Ugiagbe ọsẹ, ẹ i so. Vbene I ka ta ẹsin, Osa yan ẹtin. Emwi na ya ne ọ sunu na, u ya ya zere. Eh? Iye mwẹ gha kpọ nia. Ọ ma Osa, Osa rẹn ya, Osa rẹn emwi ya. Wọn. Kuyọ. Iye mwẹ wa susẹ susẹ kuyọ. Gu mwẹ tama. Osanobua. Gu mwẹ emwi ya. Eh? Ọ wẹ uwu emwi hia ne ima rhie kpọnmwẹ ne Osa, ọna ne ọ wa sunu da wẹ na, ọ sẹ ne ima kpọnmwẹ Osa yi. A wẹ baba, u ru ẹse, ẹdagbọn ima ya, ẹ ma ya kpọnmwẹ Osa. Osa wẹ ẹse. Brother, vbene ọ ye na, mẹ dẹdẹ I mudia, I wa rrie owa erha mwẹ. I wa khian, I wa. Ọ ma, isinmwi mẹ te vbe rre, isinmwi na ni a mudia. Ya khian. Ya khian. I wa khian. Ya wẹ ne u khae. Wẹ khuẹ na ogiẹ na. Ohiaye, iye gha sunu. A wẹ ne mẹ ma. Ah, iye, iye, iye. Osa wẹ so. Osa wẹ so. Iye, ọbokhian. Osa wẹ nẹ gọ ye. Ma gọ kọ wo, Osa wẹ so. Osa wẹ so. Ya bọ na wa wu. Ọba vbe mwẹ. Efa, efa, ayaya, ita. Ita. Wa zẹ ọba, okhuo ne ọ wọ gbe, ọ wa ma, okhuo na, ẹviọ. Dọghe iyuẹ wa viẹ na, dọghe iyuẹ viọ ọma, okhuo na, ọ lẹ emwi uwa. Lare, ẹviọ, ẹsẹ dẹ okhuo na, okhuo na, ne I tama, ọkhọ ne ọ ghe ebe, ọ ghe uwu ebe. Gọe. Avbe ogbo wa da. A gele dọ, owa winna ye, winna rre ugbo. Osubọ. Kene ọkhua? Iye ne uso ni ọma ma, ọna ẹse yọ. Okhuo ne ọ wọ gbe. Ọma vbe mwẹ. Ọsẹ. Ẹ? Ọ vbe kenu vbe. Ubẹghe iran. Ubẹghe iran. Ọkhọ ne ọ vbe ebe, ọ uwu ebe. Ọ wu dẹdia. Ina koko bọ nọ ka sẹ. Ena gha kua. Ah! Hey! Baba. Ovbi mwẹ. Ọsẹ. Ọ, ẹ viọ okhuo na nọ, ma na. Ẹ viọ ẹ. Mwẹ. Iye do fi bata rẹ ba ẹre. Ẹ o, I fi otọ, ibata na, ọ gun mwẹ agba igho wẹ nọ. Ọnọna, ọ gun mwẹ akin tọ vbe uko ni. Ọkhọ ne ọ vbe ebe, ọ vbe uwu ebe. Ubẹghe. Osanobua wẹ vbe rẹ. Ọma. Igho vbe sẹ nẹ na, ne iye si na ẹka, ne ọ ghe eti yi gha ye egbe irẹn. Da wo egbe rre agbọn ẹ vberre, ọ miẹn obọ ya zagha. Ọma vbe. Ee, ye obọ wẹ kọe. Ẹ? Ọma. Ugbẹ winna ye. Gbagbe. Osa yan ti rẹn. Oya. Yabọ, yabọ mwẹ, yabọ erha mọ. Osubọ ne okpia. Osubọ ne okpia. Osubọ. Unu kpa ẹtin ruẹ. Ọma. Osa, Osa, Osa yan. Ọma. Baba, u ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse. U ru ẹse o. Hallelujah.